Selles videos käin ma läbi kaks peamist WordPressi sisutüüpi ehk postitused ja lehed ning räägin, millal neist kumba kasutada ning kuidas neid luua ja muuta. Nagu näha, on siin aluseks üks enam-vähem tühi WordPressi sait. Ja olles selle esilehekülje pealt, siis reeglina kuvataksegi postitusi, nagu blogipostitused või uudised, esilehekülje peal. Meil on võimalik seadistada nad ka mõnele teisele lehele, ehk siis näiteks oleks siin eraldi menüüvalik uudised, kus neid kuvatakse, aga vaikimisi on esilehel kuni 10 värskemat uudist ja kuvatakse neid, nagu näha, äraspidi kronoloogilises järjekorras, ehk värskemad uudised on üleval ja vanemad uudised on allpool. Kui me lisame juurde veel ühe uudise, siis tere ja igivana liiguvad allapoole ja uus uudis tuleb siia ülesse. Nüüd kasutajatel on võimalik navigeeruda uudiste ajaloos ka teistel viisidel. Siin paremal on olemas arhiiv, mis luuakse automaatselt, kust on siis võimalik liikuda kuude kaupa vastava kuu postituste juurde. Siin ei ole neid palju, aga minu enda blogis, nagu näha, läheb ajalugu kaugemale minevikku ning siin on juba näha siis ka palju on mingis kuus postitusi. Teine navigeerumisvõimalus on lähtuvalt postituse teemast või rubriigist. Ülemise postituse rubriik on määratlemata, aga teisel on siis selleks kodu uurimine ja kui klikkida kas siit või siit kodu uurimise peale, siis kuvatakse lehte, kus on kõik kodu uurimise teema uudised, mida antud puhul on ainult üks. Lisaks rubriikidele, mis on selline hierarhiline ja korrapärasem märgendamisviis, on võimalik lisada postitustele ka tag'e ehk märksõnu, aga nendega tegeleme hiljem. Teine sisutüüp postituse kõrval on leheküljed. Kui postituste puhul on oluline ajaline mõõde, siis leheküljed on midagi, mis püsib igavesti sama koha peal ja oluline on muutuda kasutaja jaoks lihtsalt navigeeritavaks. Ehk siis võibki niimoodi öelda, et WordPressi veebi navigatsioon siin päises tekib lihtsamal puhul sellest, et meil on olemas postitused ja nende omaette hierarhia siis moodustab sellised kas siis välja kuvatud puumenüüd või siis võib ka teha niimoodi, et üleval on esimene tase ja näiteks kõrval on teine tase. Nüüd selleks, et seda sisu vaadata admini poole pealt, lööme siia taha pp-admin, mis viib meid WordPressi köögi poole peale. Ja siin vasakus tulbas ongi olemas eelnevalt mainitud sisutüübid, ehk postitused ja lehed. Me võime võtta see kõigepealt lehed lahti ja me näeme, et meil on olemas siin nagu puumenüü kuvas minust, siis kaks alateemat ja teisel alateemal on veel ka kaks alalehekülge. Ja mul on siin olemas ka üks avaldamata mustand ja üks privaatne lehekülg, aga nendega tegeleme hiljem. Nüüd postitustelt leiame me mõistagi kaks uudist, mida me nägime ka esilehekülje peal. Ja ma arvan, et me võiksime teha mõne uudise siia juurde. Lisame uue uudise ja pealkiri, mõtleme midagi sobilikku välja, näiteks sellist. Tali tuli. Ja siia tuleb siis postituse sisu, midagi talveteemalist. Ei hakka hetkel improviseerima, las olla tühi tekst. Ja kui postitus on valmis, siis on näha, et vahepeal on WordPress ära märganud, et pealkiri on sisestatud ja ta on mõelnud välja postitusele ka püsiviite, ehk siis kui me selle postituse avaldaksime, siis saab sellest selle postituse, selle uudise URL, mida võib vajadusel inimestele jagada, panna uudiskirja, kuhu iganes. Kui me soovime, me saame seda ka muuta, mõnikord on pealkiri väga pikk ja selle tõttu tekib see URL väga kohmakas, mõnikord otsimootoritele optimiseerimisest lähtuvalt võiks olla midagi muud, näiteks talv saabub. Ütleme, et on see suurem tõenäosus, et meid niimoodi üles leitakse. Nüüd postitus valmis, siis
meil on võimalik see loomulikult kohe avaldada, aga vahest on mõistlik kõigepealt salvestada mustandina ja vaadata, kuidas ta välja näeb. Olgu öeldud, et WordPress salvestab kõiki postitusi ka automaatselt, aga meil on teatavatel hetkedel mõistlik seda ka käsitsi teha, olemas kindel, et see on nüüd meie töö hetkepunkt. Ja kui see on salvestatud, siis on võimalik võtta eelvaade. Eelvaade avaneb mul brauseris uues sakis ja siin kuvatakse seda postitust siis täpselt sellisena, nagu ta hakkab edaspidi eraldiseisval leheküljel välja nägema. Kui me oleme nõus, et postitus on valmis, siis on meil võimalik öelda talle avalda. Ja nüüd on siis juba niimoodi ka, et kui me liigume meie veebi esilehele, siis on siin olemas ka uus postitus avalikult väljas. Siin üleval paremal postituse editori juures on võimalus postituse olekut muuta. Ehk on võimalik võtta avaldatud postitus ja öelda, et ta on uuesti mustand. Olgu ja uuendame, nagu näha, muutub kohe meil ka siin kiri ja kui me vaatame avalikku veebi, siis on see postitus siit kadunud. Vahepealne võimalus, mis siin oli läbivaatamise ootel, on mõistlik kasutada juhul, kui on palju toimetajaid, siis võib olla näiteks niimoodi, et on mõned, kes võivad sisu luua, aga mitte seda avalikuks kuulutada, aga meie puhul pole see kasutusel. Siin on veel ka nähtavuse valik, ehk kas postitus on avalik, seda näevad need, kes teavad parooli, või privaatne, mida näevad siis toimetajad ja adminid. Teataval puhul võib olla mõistlik teha ka seda, kuulutada postitus privaatseks. Näiteks tõesti sooviksin esilehekülje peal näha, kuidas uudis esilehekülje peal välja näeb, siis kui see on privaatne, siis mina, kui sisse loginud kasutaja admin seda näen, aga tavalised veebikasutajad ei näe. Ja siin on olemas võimalus muuta ka avaldamise aega, panna seda nii minevikku, millisel puhul ta satub siis esilehel võib-olla allapoole. Saab panna ka tulevikku, millisel puhul ta peaks automaatselt sellel tuleviku hetkel avalduma. Ma siiski ei soovitaks seda kasutada tundliku informatsiooni embargoeelseks ülesriputamiseks, vaid lihtsalt selleks, kui te teate, et selle postituse parim avaldamise aeg oleks homme kell 11, siis paneb näiteks selle valmis ja saab õhtul niimoodi töö ette valmistada. Nüüd iga muudatuse järel on mõistagi tarvilik postitust uuendada, et siis tõesti see ka salvestatakse ja kuvatakse uuesti veebis uuendatud kujul. Ja olulisematest postituste juurde käivatest omadustest võiksin esile tuua needsamad rubriigid, mida sai mainitud. Ehk meil on võimalik öelda, et selle postituse rubriik ei ole määratlemata, vaid kodu uurimine. Ja kui me soovime, on meil võimalik lisada uus rubriik, ehk mis võiks olla kodu uurimise alamteema, paneme ütleme, et see on siis mingisugune kodufolk. Ja meil on võimalik rubriike, nagu öeldud, luua hierarhiliselt, ehk nad võivad olla kõik samal tasemel, aga me võime ka öelda, et kodufolki ülema taseme rubriigiks on kodu uurimine. Ja lisasime rubriigi, nüüd on näha, et me oleme korraga kirjas 2 rubriigis. Ja uuendame lehekülge, peaks olema siis juba võimalik uuendades avalikku veebivaadet näha, et on postitus. See postitus on muuhulgas rubriigis kodu uurimine ja rubriigis kodu uurimine on meil nüüd siis olemas juba 2 postitust, 2 uudist. Teine sisutüüp, mida sai mainitud, on lehed. Ja kuigi nad on võrdlemisi sarnased postitustega, on siin siiski ka pisikesed erinevused. Kõigepealt on siis see, et neid õnnestub ehitada niimoodi hierarhiasse. Ja proovides lisada uut postitust, avanev editor sarnaneb
eelmisega, paneme siia siis pealkiri, oletame, et see on midagi minu harjumustest, näiteks minu head harjumused. Ja siia tuleb ka tekst, mida me ei hakka hetkel tippima. Ja nagu näha, jällegi WordPress automaatselt mõtles välja, mis võiks olla inimloetav püsiviide. Meil on võimalik seda soovi korral muuta. Meil on võimalik täpselt samuti salvestada mustandina või avaldada. Teeme siis hetkel selle avaldamise triki ka juba kohe ära. Ja vaatame, kuidas lehekülg muutus. Nii, siia peatasemele tekkis uus lehekülg, head harjumused. Ma oleksin soovinud seda näha ka siin harjumuste alamlehena, siis ma saan käsitsi öelda, kuhu see käib, ehk siis see peaks olema minust ja harjumused alla sobiv lehekülg. Uuendame seda ja vaatame uuesti, kas toimib. Jah, minust harjumused, head harjumused. Nii, nüüd meil lehtedega võib tekkida veel paar sellist üsnagi olulist tarvidust. Nimelt vahetevahel on meil lehekülje sisu selline, mis nõuaks eraldi käsitlemist, nõuaks rohkem ruumi. Siis on meil siin lehe omaduste all olemas võimalus öelda, et meil on lehe malliks on näiteks laiem versioon. See sõltub kujundusteemast, mis parasjagu saadaval on, aga me võime nüüd vaadata, et kui me võtame siit lahti lehekülje harjumused, head harjumused, peaks ära kaduma paremalt poolt pulk. Kaduski. Ja üks veerg ja ilma täiendava pulgata, ehk tuua sisu paremini esile. Siin on üks võimalus veel, ehk lehekülgede järjestus, ehk siis mitmendal kohal ta on siis menüüs. Ja ausalt öeldes on seda käsitsi ükshaaval järjestada suhteliselt ebamugav. Sellepärast on mul kombeks lisada üks plugin veebidesse, mida ma loon või haldan. Ja selle nimi on PageMash. Kui ma PageMashi sisse lülitan, siis tekib lehtede valikusse juurde eraldi PageMashi nimeline valik. Ja siin on mul nüüd võimalik rahulikult järjestada kõiki asju täpselt nii, nagu ma soovin. Ehk mul on võimalik tõsta harjumused ettepoole, kirivõimlemine erinevat tähestikust ettepoole, alvekabet, oletades, et see on minu lemmikhobi ja samuti on meil võimalik teha sellised liigutused, me võime ka vajadusel tõsta näiteks harjumuse, öelda, et harjumus on lihtsalt üks minu hobidest. Ja klõpsates update, andmebaasi uuendatakse ja kui ma vaatan nüüd, mis lehekülje peal toimub, siis on näha, et minust hobide all on harjumused ja ongi kirivõimlemine enne alvekabet. Ehk niimoodi on minu arust väga mugav lehekülgi ümber järjestada. Tahaksin aga näidata siin veel ühte asja lehtede all, sama kehtib ka postituste kohta. Siin on olemas näha, et mul on olemas üks avaldamata ehk mustand lehekülg, on samuti üks privaatne lehekülg. Ja nüüd on hea märgata, et siia üles on tekkinud ka vastavad valikud. Ehk kui ma soovin pärast tulla mustandite juurde tagasi, neid hakata toimetama ja avaldama, on mul võimalik lihtsalt vaadata ainult postitusi, mis on mustandid, või siis ainult neid, mis on privaatsed. Suvalise lehekülje uuendamiseks on kõige mugavam meetod see, et tema juures on kohe olemas muutmise nupp, aga samuti, kui ma peatun hiirega postituse peal, on olemas siin muuda nupp ja samuti on võimalus postitus kohe ka prügikasti visata, kui seda vaja ei ole. Näiteks oletame, et siin on poolik tekst ja selle ma soovin prügikasti visata, siis klõpsates siia peale tekib mulle juurde veel üks valik, milleks on prügi ja ma näen, et nüüd on see postitus prügikastis. Tõepoolest, sellist poolikut postitust pole mul vaja ja ütleme lihtsalt, et tühjendan prügikasti. Sellega lõpetame esimese WordPressi toimetaja poole ringkäigu, järgmisi otsija ka Tehnokrati veebist.